leeft hei? Ma mir sinn haut beim neie Posten Biissen, wou mir aktuell zwee ënnerierdesch Héichspannungskabelen a Richtung Colmer zéien. Dës Kabelstrecken ersetzen och deels bestoend Freileitung. Pro System zéie mir 3 Kabelen an dat si ronn 27 Kilometer Kabel am Ganzen. Fir dës ze verleeë vum Poste Biisse bis an de Poste Colmer gëtt als éischt ee stole Virseel duerch déi bestoend Roueranlag gezunn. Uschléissend gëtt d'Seel un de Kabel befestegt an dësen zitt de Kabel duerch bis an de Posten. Domat ass d'Aarbecht awer nach net gemaach. Fir eng effizient a sécher Bedreiwung vum Netz ze garantéieren, ginn d'Kabelen a 6 Ofschnëtter agedeelt. Op all Ofschnëtt, also ronn all 800 Meter, ginn d'Kabele mat Hëllef vun insgesamt 30 Muffe nei verbonnen. Mat dëser neier Verbindung kann de gekapselte Posten zu Biissen un de Réseau vun der Creos ugeschloss an a Betrib geholl ginn. De Fräiloftposten um Rouscht gëtt soumat an Zukunft net méi gebraucht a kann zréckgebaut ginn.